Hopala, mignoned ha hemoc'h, sur e oan e adkafemp ac'hanoc'h evit koulzad nevez Bali Breizh. Penaos 'mañ kont, Telo? Mont a ra mat-kenañ, trugarez dit, Goulena, ha ganit? Matre, trugarez. Laouen-bras on oc'h adkavout ac'hanoc'h goude bezañ bet diskuizhet a-hed an hañv. Ba matre, gwell a se. Ouzhpenn-se e krogomp ar c'houlzad nevez-mañ en ul lec'h n'hon oa ket bet tro da zijoloiñ c'hoazh. Dres er C'hab Sizun emaomp, ur vro gouez, met gant tud tomm o c'halon ouzh ar mor hag an douar. André a vo gwelet a-hed ar miz. Dres, tuchantik da skouer e vin gant Claire Cariou, rouanez ar mod bevañ zero lastez, ur bern alioù fur he do da reiñ deomp Melardor. Ganin-me e vo kaoz deus opera, met e brezhoneg mar plij, a-drugarez da Loïc Jadet ha klevet e vo ar soner piano Mathieu Jubin evit daou don. Kregiñ a reomp an abadenn diouzhtu gant Gurvan Kerloc'h aotrou-maer Gwaien. Prest oc'h? Setu distro Bali Breizh! Salut dit Gurvan, penaos 'mañ kont? Eh ben, mon armad. Mon armad. Aze emaon e Gwaien, barzh unan deus ar borzhioù brav e Breizh. Setu. Mat ma an traoù. War ar porzh pesketa. Ya, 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 war ar porzh pesketa. Deut out da vezañ aotrou-maer amañ e 2020. Petra 'noa lakaet ac'hanout war an hent-se? Abaoe pell 'moa c'hoant ober mont war-zu ar politikerezh pa oan yaouank er skol-veur, bet e-barzh sindikajoù ha traoù e-giz-se. Ya. Ha war-lerc'h on aet e-barzh ar morlu. Neuze paouezet 'm eus tout an traoù. Ok. Ha pa on deuet maez deus ar morlu, 'meus 'meus em lâret, ben, 'meus ket bet droad mont 'barzh ar sindikajoù, mont 'barzh an embregerezhioù politikel ha seurt traoù. Ya. Setu, ba, poent eo mont. Allez. Poent eo mont. Dibabet 'm eus e 2014 mont war ar renk evit dont da vezañ maer. N'on ket aet d'ar mare-se, met setu, deut on e, deut on a-benn e, e 2020. Ya, da vare ar C'hovid neuze, peseurt eñvorennoù 'teus eus ar penn-kentañ? Ne oa ket aes tamm ebet, c'hoant hon oa mont e darempred gant an dud. Hag eh ben, e-pad tost ur bloavezh hanter, n'eo ket bet posupl tamm ebet. Ya, setu, ya. Da oa aozañ ar c'huzulioù-kêr en ul lec'h all eget e-barzh an anti-kêr. Ya. Oa ket aes an traoù, oa ket aes an traoù Oa ket aes an traoù. War ar porzh pesketa momp, oc'h enrollañ an abadenn e miz Even a-raok an dilennadegoù, klevet out bet o tifenn ar besketaerien e peseurt stad emaint hirio? Amañ war ar porzh n'eo ket fall an traoù. Bez' ez eus ur priz da verzañ ar pesked hag a zo unan deus a, deus ar re gwelloc'h e Bro-C'hall. Tost tout ar pesketaerien tud yaouank, bez' ez eus muioc'h-mui a, a bigi pesked. Neuze mont a ra madig a-walc'h an traoù war porzh Gwaien. Met er memes amzer bez' ez eus ur bern kudennoù. Bez' ez eus ur sort penaos lâret concurrence etre etre an doareoù pesketa. Hag amañ e vez pesketet en un doare en un doare mat erfin gant linennoù pesked a vez gwerzhet ker a-walc'h. Ya. Hag setu n'eo ket memes mod da besketa eget e Bro-Vigoudenn e-lec'h ez eus chaluterien, un doare pesketa un tammig industriel. Koulskoude e tost a-walc'h Ya, met ar porzh n'eo ket memes hini, memes tra. Ya. Neuze, pesketet vez gant ar baotred amañ ba, tal-kichen, tal-kichen ar porzh. Hag alies e teu bigi brasoc'h, dreist-holl abaoe ez eus bet ar Brexit, ba, da besketa just dirak hag kemer a reont tout an traoù war-lerc'h n'eus ket pesket, pesket mui quoi. Hag ar paotred amañ ne c'hellont ket peogwir bigi bihan eo, Ya, ya, setu, ne c'hellont ket mont ken pell-se. Neuze ez eus jeu etrezo? Bez' ez eus jeu, ya. Hag bez' ez eus ur gudenn ivez. N'int ket penaos dileuriet e-barzh ar poellgorioù pesked Ah, amañ. ya, setu. O doare da besketa n'eo ket dileuriet du-se. Ha neuze c'hoant o deus adsevel poellgorioù lec'hel amañ 'barzh ar vro, met n'eo ket aes peogwir ul lezenn eo a lak an traoù da vont war-raok er micher-se. Ya. Hag setu graet o deus ur penaos... Ur gevredigezh. Ur gevredigezh, setu, trugarez. A zo anvet Pêche Avenir Cap Sizun evit adlakaat ar pesketa ba, war ar porzh hag evit lavar tud porzh Gwaien n'o deus ket ar memes kudennoù eget ar re all. Tud porzh Gwaien a oar pesketa mat hag o deus c'hoant da vefe lavaret an dra-se hag marteze e teufe da vezañ ur sort laboratoire evit ar bloavezioù da zont. A-raok kenderc'hel gant ar gaoz Gurvan ez eomp da welet penaos e tremen an traoù e Goulien gant an aotrou Merier, deomp da heul Yoann Denez. Degemer mat e Goulien, un tammig nebeutoc'h eget 500 den a vev amañ. Hag aboe 1983 eo Henri Goardon ar maer. Eñ a oa medisin al loened. Setu ne oa ket en e soñj ober politikerezh, met goulennet eo bet gantañ, setu e zaoued. N'eo ket aes, met pezh a interes ac'hanon eo ober traoù. Selaou an dud, goût pera an eus an nimp, a ober traoù, ha ma zo bet graet lan a draoù, pa welet an traoù e vont a-raok, ur kontant. Ur gumun he deus ezhomm stalioù evit bevañ. Hag e Goulien eo meret pep tra gant an ti-kêr. C'homers an divea a zo bet serret e tost nav bloaz bremañ hag ouzh ar voc'h a vo marv ne va tra mui. Setu nous omp kemer anezhañ, nous omp tout prenet ha digoret anezhañ en-dro gant tud pet gant ar c'homun hag an dra a bad bremañ abaoe mi ar eizh vloaz. An dud neus int deus an dra evit kaout tout pezh zo zimp, hein. Bara fresk, busku da sul, traoù fresk, legumaj, frouezh ha tout dra hag a zo nostaliri e goste a vez digor deus ar gwener da sadorn da sul betek un egur deus an noz. Setu an dra a ra tammig buhez. Ur raktres bras all evit Henri Goardon a zo bet ar park Tourioù Avel savet e 2000. Goulien a oa al lec'h kentañ e Breizh e lec'h ma'z eus bet savet seurt tourioù. Ha tu zo kompren perak pa soñjer en amzer dremenet. Goût a rit, emaomp bet chom tost deus Plugon. Plugon a zo bet klasket lakaat o greizenn nukleel, pa zo kigni deomp lakaat un dra gant ra elektrisite gant an ael. An ael a vo ato amañ, an ael zo propr. Me gav gwelloc'h kouskat kichen tourel evit kichen o greizenn nukleel. Kalz tud a oa bet dedennet gant ar raktres Tourioù Avel. Neuze eo bet divezet gant ar gumun sevel ti an avel, un doare mirdi bihan. Ba peogwir war bet ar re gentañ a zo bet kalz a dud deus partout a zo deuet da c'houl ganeomp penaos a oa bet graet ar greizenn Tourioù Ael. Hag ouzh nous omp soñjet peogwir amañ war ar skol gwechall a war market mat e stad mat, nous omp soñjet ober an dra evit diskuet an dud, pera zo moyen d'ober an ael, pera ra an ael war ar bed ha tout dra. Goulien n'eo ket ur gumun vras, met amañ e c'hoarvez ur bern traoù. Daoust hag-eñ Gurvan e kav dit e sort merañ ur gumun vihan evel Goulien? N'ouzon ket, n'eus ket kemedal a gudennoù, met er memes amzer n'eus ket tud evit labourat. Ya, setu. E daou d'an dilenidi ober an tammig tout an traoù. Disheñvel eo. Disheñvel krenn. Penaos emañ kont gant ar boblañs amañ e Gwaien? Emañ an dud o kreskiñ pe penaos eo? Chom a reont ar memes ment, met ar pezh a c'hellomp gwelet eo tud a zo o kosad. Tud o tont war o leve amañ hag n'eus ket kalz a labour, neuze n'eus ket kalz a tud yaouank hag diaes eo evit ar skolioù. Daoust hag aes en em lojañ? Nann, tamm ebet. Tamm ebet diaes-tre eo peogwir amañ 'z eus muioc'h eget 50% deus an tier hag a zo eil tier e Gwaien ha setu n'eus ket tu d'en em lojañ ha kaout lojeiz. E-keñver touristed ez eus kalz muioc'h pad an hañv evel-just. Evel-just. Pegen kreñv eo an niver an douristed? Tri pe pevar gwech muioc'h a dud a zo e-pad an hañv eget e-pad ar goañv. Penaos e vez meret an dra-se? Gant diaester a-wechoù, peogwir dav eo deomp kaout servijoù evit ba pevar gwech muioc'h a dud eget vez e-pad ar goañv. Ya, setu. Tremen a ra mat memestra? Ya, mont a ra mat. Er memes amzer digas a ra arc'hant ivez evit ar gêr. Ya, setu. Setu bez eus ato traoù mat ha traoù n'int ket ken mat. Ya, ya, ya. Amañ omp nepell deus, deus Plogon, e-lec'h ma'z eus bet ur stourm neuze a-enep d'ur greizenn nukleel. Daoust hag-eñ eo bev mat ar stourm-se e penn an dud amañ? Nebeutoc'h-nebeutoc'h, met chom a reont kreñv an dud hag c'hoant o deus atao stourm evit ma chomfe ar vro vev, da'm soñj. Neuze e chom un dra bennak deus, deus ar stourm-se amañ? Chom a raio atao, ya. Ya, setu. Kinnig a ran dit mont da heul Yoann Denez a zo aet da gejañ gant Jean Moalic a oa unan eus, eus pennoù ar stourm d'ar poent-se. Meur a lec'h dibar a gaver e C'hab. Feunteunod a zo unan outo. Lanneier brav, un natur leun a livioù, an douar o kouezhañ er mor. Amañ emaomp e Penn-ar-Bed evit gwir. Ha koulskoude eo amañ en doa divizet ar Stad c'hall sevel ur greizenn nukleel e 1974. Ar raktres nukleel kinniget gant ar prezidant Giscard a oa evit stourm a-enep enkadenn ar petrol ha kadarnaat emrenerezh Bro-Frañs war dachenn an energiezh. Maer Plogo en doa desket se er gazetenn, e C'hab e oa en em santet dismegañset an dud. Ha diouzhtu e oa kroget ar stourm. Jean Moalic a oa 20 vloaz d'ar mare-se. Buan e oa en em gavet e penn ar stourm. E penn-kentañ e oa nemet emvodoù, emvodoù gant evit displegañ petra oa nukleel hag e oa deuet e e 1976 oa bet un EDF o c'hoant d'ober sondaj geologique war al lec'h amañ e Feunteunod hag e oa bet krouet ur c'homite de défense gant e penn ar c'homite de défense oa maer Jean-Marie Kerloc'h. Hag e oa bet stanket an henchoù evit evit an dud en ur c'hoant d'ober o sondaj. Kadarnaet eo e vo savet ur greizenn e Plogo e 1978. Kreñfaat a ra ar stourm. Dreist-holl p'en doa lavaret Giscard e c'hallfe an dud lavarout daoust hag-eñ e oaint a-du pe get gant ar raktres. Brasoc'h-brasañ e teu da vezañ ar vanifestadegoù ha mennozhioù divoutin a ziwan. Ha goude eo bet krouet ur GFA evit gwareziñ al lec'h, evit staliañ ur ti-feurm, un ti-feurm gant deñved amañ. Ar GFA, pe Groupement Foncier Agricole, a bren evit netra tachennoù e-lec'h ma vo sañset savet ar greizenn. Kement-se evit mirout ouzh EDF prenañ anezho ha war ar memes tro reiñ ur ster fetisoc'h d'ar stourm ekologel hag enep-nukleel. E 1980 eo lañset un enklask foran. Kenderc'hel a ra ar Stad da vountañ war an dud. Evit klemm e tiviz kuzul-kêr Plogo deviñ an enklask dirak an ti-kêr. Neuze e vez kaset betek Plogo ha tiez-kêr kamionoù bihan gwarezet gant ur bochad CRS-ed. Tennet eo da vezañ an traoù. D'ar mare-se e oa bet bemdez, bemdez e oa an dud o stourm a-enep an archerien hag oa tro-dro an ti-kêr, kamioned mairie annexe e-giz Velared. C'est de la vaste fumisterie, ce truc-là. C'est de la fumisterie, écoutez. An dud a zo aet skuizh, hag alies eo d'ar poent-se e krog an emgannioù. Feuls-tre e c'hellont bezañ e Plogo d'ar poent-se. Met dilennadeg 1981 n'emañ ket pell, ha touiñ a ra François Mitterrand e vo paouezet gant ar raktres ma vez dilennet. Ezhomm en deus deus Breizh evit gounit. Dilennet eo hag e miz Even 1981 eo dilezet ar raktres. Ar c'hevredigezhioù hag an dud o deus stourmet e Plogo a zo trec'h, met ur blaz c'hwerv a chomo ganto. Spontus eo bet d'ar mare-se gant ar stourm e Plogon oa bet lañset ur raktres projet Alter Breton evit evit ober hep petrol hag hep nukleel. Mais n'eo ket bet graet hein, gant Mitterrand peogwir graet eo bet tout ar programme Giscard tro-dro an nukleel. E 2023 eo bet embannet gant ar Stad ar plan Frañs 2050. Ar pal, sevel kreizennoù nukleel bihan. Met ar wech-mañ eo evit tizhout ar c'hempouez karbon. An arguzennoù zo disheñvel, an diskoulm a chom heñvel. Ha m'ho peus c'hoant gouzout hiroc'h diwar-benn ar stourm-se ez eus deuet er-maez ur film er goañv tremenet anvet Nous serons toujours là, bet sevenet gant Nicolas Guyou. Gurvan lennet 'm eus er c'hazetennoù ne vefes ket war ar renk evit ur mandad nevez. Penaos ha perak 'teus kemeret an diviz-se? Peogwir n'eo ket dezh an traoù da lavaret ar wirionez, diaes eo chom o labourat hag bezañ er memes amzer maer. Dav eo chom atao war ar raktresoù, dav eo kaout mennozhioù. Startijenn? Startijenn evit ober an traoù hag setu kroget on un tammig da vezañ skuizh marteze. Ya, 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 ya. Oc'h ober tout an traoù hag o vezañ atao e penn an traoù, setu, dreist-holl. Daoust hag teus resevet skoazell pe gerioù deus ar boblañs, deus tud all marteze? Ya, pa 'm eus lâret 'mije ket c'hoant mont en-dro war ar renk, bet 'm eus bet ur bern skoazelloù, skoazelloù strolladoù politikel, an UDB, RPS, ha skoazelloù tud, tud deus ar vro, lavar, bah, se zo dommage, mais bon, kompren a reont. Kompren a reont dre vras. Ya, dre vras e vez komprenet an traoù. Anv hon eus un tammig deus ar pezh a c'hellfe dont war-lerc'h, met kompren a reont. André Ravad. Ya, evel-just. Evel-just. Daoust hag-eñ e dalvez kuitaat ar bed politikel da vat ha da viken? Non, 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 n'eo ket posubl. C'hoant 'mije kavout unan bennak o vont war ma lerc'h evit kenderc'hel ar raktresoù zo bet embannet ha lakaet war-raok. Ha ma gavan an hini mat, bah, evel-just e vin a-dreñv dezhañ. Pe a-dreñv dezhi. Chom a ra daou vloaz evit stummañ anezhañ pe stummañ anezhi enier? Ya, stummañ, mais kenderc'hel a rin e-barzh ur skipailh da'm soñj. Setu aze vin evit ma 'z eus ezhomm. Evit roiñ lañs d'unan bennak all. Daoust hag-eñ e c'hellez lavaret din petra a blijfe dit kas da benn a-raok fin ar mandat? Nin zo labourat war ar skol, war ur batimant nevez evit ar skol, hag setu, c'hoant 'mije e vefe war-raok an traoù pa yin kuit, evit setu, evit ma vefe mat an traoù evit ar vugale. Lennet em eus e oa div skol a oa bet kendeuzet. An dra-se a zo bet graet dija? Nann, pas c'hoazh. Pas c'hoazh. Pas c'hoazh. Met ar gudenn hon eus, bez' ez eus nebeutoc'h-nebeutoc'h a vugale er skolioù. Savet hon eus daou glas abaoe penn-kentañ, abaoe an dilennadegoù, setu. Neuze, dav eo deomp soñjal en ur mod all hag setu perak vo, vo lakaet an daou skol Prientiñ an dazont ivez. Evel-just, evel-just. Da lavaret eo ez eus nebeutoc'h a familhoù oc'h en em staliañ, ar pezh hon eus Bez' ez eus da'm soñj nebeutoc'h a familhoù hag memes an dud yaouank o deus nebeutoc'h-nebeutañ a vugale. Setu n'eo ket mat an traoù ha bez' ez eus muioc'h-mui a dud a dud o tont amañ war o leve, a dud kozh ivez o kosaat er vro. Setu n'eo ket n'eo ket n'eo ket aes an traoù. Petra vije tu lavaret dezho evit desach anezho er c'hab e Gwaien? Deuit, amañ eo tost brav an amzer. Setu, aet ar bloaz. Aet ar bloaz, brav eo an traoù, bez' ez eus ur bern traoù d'ober e gwir. Hag bez' ez eus tud o tont hag oc'h ober embregerezhioù amañ 'barzh ar vro, ha se zo un dra bennak nevez ivez evidomp. Da'm soñj e vo muioc'h-mui a dud o tont er bloavezioù da zont. Met dre vras hag memes tra eo un tammig pep lec'h e Breizh ha memes e Bro-C'hall hag en Europa nin zo o kosad. Hag pep tro memes ma 'z eus muioc'h a dud, muioc'h a dud kozh a vo da'm soñj er bloavezioù da zont. Bon, klevet ho peus ur baradozik eo amañ, neuze deuit d'en em staliañ e Gwaien. Trugarez vras dit Gurvan evit ar pennad-kozh. Merci bras Goulvena. Ha bremañ e vo adkavet Telo evit lodenn ar sonerezh. Ha setu-me ba Mahalon e-kreiz ar mejoù emañ er Penngwel hag emañ maman barzh un hangar, le hangar à piano anvet, lec'h ma vez aozet gwech ha gwech all abadennoù sonerezh a bep seurt traoù hag adkavet em eus Loïc Jadet. Penaos 'mañ kont Loïc? Mat a-walc'h. Mat an traoù? Ya. Bon Loïc, te zo deuet amañ evit komz deus opera. Ya. Lâr din 'ta penaos en em gavet er bed-se, bed an opera. En desped din e lârfen, tost, pe dre zigouezh un tamm. Ur bez zo un den deus, deus Strasbourg, Jean-Jacques Dida, Ya. hag a zo brudet e, e bed an opera, evit skrivañ operaioù, hag a zo boaz da zont da, da vakansiñ deus tu Karanteg. Mat. Hag aze n'eus bet c'hoant da skrivañ un opera hag a vefe e Breizh. Etre Breizh-Vihan ha Breizh-Veur. Setu noa lakaet an traoù e galleg hag e saozneg. Ya. Voilà, hag e troioù mat e mod-se. Ha war-lerc'h neus soñjet, mais a peger em eus lakaet e-raok ar brezel bras, ha just war-lerc'h ar brezel bras, e vefe logik a-walc'h e vefe brezhoneg gant an dud. Setu neus klasket tud evit treiñ traoù zo e brezhoneg. Ya. 1000 boan eus bet. A-benn ar fin e digouezhet e Douarnenez va gant Aziliz Kerouanton. Hag an eus kaet, hi neus kaet va meus ra ur mell labour un tamm d'ober, setu neus goulet ganin tamm sikour. Ya. Moa ket kalz a dra d'ober er mare-mañ, peogwir va er gêr, setu meus asantet evel-just. Dreist-holl peogwir va un dra nevez eviton. Hag ivez peogwir ne ouien ket pegon bras va labour. Ya. Matre ma mije gouet, mije nac'het. Setu ur pezh mell labour ebet. Ouais, ah ouais. Mell labour peogwir bon treiñ zo un dra a ouzon ober, boazon. Mais amañ e va dav derc'hel ar ster evel-just bep taol e nebeut komzoù. Derc'hel gant ar c'hlotennoù, evel-just, klotennoù diabarzh ouzhpenn, ha seul-vuioc'h e yemp war-raok gant al labour, seul-vuioc'h a c'houlenne, a c'houlennoù e vije gant Jean-Jacques Dida. Yon lâret da skouer, oh ben, ouais, deuet eo mat ganeoc'h, boy ar wech paset. Matre bremañ e c'hellfer lakaat evit Dragon, un den drouk, e c'hellfer lakaat traoù a-darzh, quoi. Lakaat kalz a K, T, P. Bon, bah, mon vont da gregiñ en-dro, quoi. Allez. Voilà. Hag ar wech war-lerc'h a va, ouais, mais evit ar vaouez, hein, Maureen hag a zo, voilà, un tamm dirollet, mais bon, ar vaouez, sympa, cher, matre c'hellfer lakaat traoù un tamm dousac'h, allez, chañchomp froid. Mais bon, tout dra en imorvat evel Ya, just, hein. evel-just. Mais ur sapre challenge em bet ben ar fin hag e penn kentañ am eus graet an dra d'am soñj evit abuziñ un tamm ma amzer. War-lerc'h evit Jean-Jacques matre, peogwir n'eus bet un darempred matre Ya. ganta, hag war-lerc'h ivez ar feur em eus soñjet, mais lakaat brezhoneg en un opera, c'est evit ar yezh un dra dreist, peogwir an opera vez gwelet giz un dra a live Ya. kenañ. Ya. Setu em soñj, ba, mar c'hellfemp dont a-benn eus an taol aze, D'accord. ben ar fin, betegen vamp ket sur vije bet graet c'hoazh. Ya. Ur gwir simbol e memes ra lakaat ar brezhoneg just a-walc'h ar bed-se. Ah ya, ah ya, da vat. Ar wech kentañ e... Eh ben, klasket em eus. Ya. Goulet em eus un tamm pepler, goulet em eus ivez gant ur strollad hag a zo mignoned an operaioù e Breizh, petra bennak emañ-se, eus ket soñj deus an anv resis ar gevredigezh hag a zo e Roazhon. Hag hervezo morse n'eus bet deus un opera e, e brezhoneg. Man taol-kaer. Ah ya, da vat, da vat. Loïc, bremañ mont da selaou sonerezh, sonerezh klasel deus ar vro, gant ar soner Mathieu Jubin hag a zo paouez embann ur bladenn anvet En Pays Breton, lec'h ma vez kavet sonozerien deus ar vro, deus penn kentañ an ugentvet kantved, hag emañ o vont da seniñ deomp un ton bet skrivet gant Paul Lamiraud, anvet Danse Bretonne niverenn unan, hag un eil ton bet skrivet gant Paul ar Flemm, anvet Ar Chapel, setu neuze Mathieu Jubin. Hag adkavet e vo ar soner piano Mathieu Jubin evit an eil ton e fin an abadenn, ha m'ho peus c'hoant adchilaou an tonioù ma ho paouez seniñ, prenit ar bladenn en pays breton bet produet gant ur soner mil anavezet amañ e Breizh, Didier Squiban, ha dasparzhet eo ar bladenn gant Coop Breizh. Loïc, distroomp war bed an opera. Ya, plijadur. Lâr din 'ta, petra vez kontet barzh an opera m'out peus troet a-enep An istor. Kazi pep tra en opera a c'hoarvez ba Porzh Rosko, e-raok ar brezel 14. Hag aze e vez gwelet dreist-holl tud eus ar vro. Un den, j'ai ket c'hoant da gaout kalz darempredoù gantañ da'm soñj. Den drouk, mais drouk ar drouk memes. Ah ya. Ah ouais. Hag ba merc'hed a ya d'e heul un tamm peogwir mar gallout gantañ matre n'ouzon ket. Hag er c'hontrol, merc'hed un tamm cheuc'h, n'o deus ket c'hoant tamm ebet da gaout darempredoù gant ar re-mañ, pezh a zo evel-just an aferioù karantez a vez atao luziet un tamm. Evel-just. Hag just alies un tamm doare Shakespeare matre, pa vez un amourous eus an all, egile a zo amourous deus ur plac'h all, hag eben, enfin bon voilà. Ya. Un istor karantez Ne a zo. c'heller ket kaout kouplajoù simpl, quoi. Ya. Mod all, vije nitra da skrivañ na da c'hoari war-lerc'h. Hag dont a ra un daouad deus Breizh-Veur da ziskouez mergodennoù. Hag ar re tarzhoù pep tra. Arabat lâret pep tra. Oh, ouais, ouais. Hag Tarzhoù. plijadur forzh pegement peus bet da dreiñ an destenn-se neuze? Plijadur ur wech krog mat, ya. Penn kentañ eo bet diaes-mat. Bet diaes-mat, ouais, ouais. Kompren mat ar spered a noe c'hoant Jean-Jacques Ftida da digae, da zerc'hel barzh an opera, peogwir 'meus ket lâret, mais al labour vez graet en urzh-mañ, skrivet eo bet da gentañ. Setu ya. Lakaet an holl yezhoù da gontañ tout. Hag war-lerc'h e vez skrivet ar sonerezh. Setu Gant Jean-Marie Machado. Peus ket bet tro da glevout ar sonerezh Tamm ebet, pas c'hoazh. Ha bremañ, bremañ c'hoazh 'meus ket. Peogwir emañ o kregiñ nemetken bremañ, neuze skrivañ war-lerc'h ar sonerezh, dibab an holl aktourien hag an holl dud a gemero perzh, hag bremañ int krog da bleustriñ. Bremañ nemetken. Hag daoust hag-eñ vo distripet mat ar brezhoneg ganto? Alors, tud a vicher int, da gentañ. Da lâret eo int boaz da ganañ pe da gomz e yezhoù n'anveont ket. Hag aze, ouzhpenn-se, evit bezañ suroc'h un tamm, 'm eus bet darempredoù gant an holl anezho, en doare hiniennel dre vizio, evit peurlipat lakaomp o brezhoneg. Hag me on bet me souezhet. Hag aktourien brav e teu ganto. Aktourien deus ar bed a-bezh pe kentoc'h deus Bro-C'hall? Bro-C'hall dreist-holl, daou matre deus Bro-Saoz ivez, evit ar re a vez e saozneg nemetken. Hag un deus Bro-Breizh. Matre peus bet klevet diwar Anv mat amañ. Un tammig d'am soñj, ouais, Nolwenn Korbell e anv. Just. Voilà. Hag e lâran din ma mije gouet e penn kentañ e va Nolwenn Korbell e-barzh. Hag pegon brudet e va Jean-Jacques Vida, d'am soñj mije nac'het kemar ar risk-se. Ya. Ouais. Luc, m'on bremañ da sellet ouzh un diell bet enrollet e 1988, n'eo ket opera tamm ebet, mais New Wave e brezhoneg gant ar strollad Dazont hag ar ganaouenn a zo Enez-Sun, setu boest an diell. Setu Loïc, pat pegeit peus bet tro da labourat war an destenn? Eh ben, baoe daou vloaz bremañ, emaomp o labourat. Pas noz-deiz, hein. Non, mais juste. Mais abadennoù emañ-se un devezh a-bezh e pa vez graet un devezh a-bezh e trawalc'h. Ya. Ha tu zo dit diskouez din, da skouer, ur frazenn e galleg, ha penaos peus bet troet anezhi e brezhoneg? Ya, alors, evel-just n'eo ket troet ger ouzh ger. Ben just. J'ai divloaz e mod all. Klasket hon eus evel-just chom atao gant ar ster hag ha tout ar redioù teknik e mod all. Klotennoù, troatadoù hag all. Da skouer, j'ai deux yeux langoureux, un petit nez obstiné, une bouche pas farouche. Alors, pelec'h evit j'ai deux yeux langoureux, ma lagad, egarat, met war ar ster da vat, quoi. Un petit nez obstiné, ma frik, atao furchik. Une bouche pas farouche, Maguinou, Vipokou. Ah ya, brav. Ah, en attention, zo memes an, quoi, n'eo ket... La, la bourse Pontus. Ya, memes tra, ouais. Hag setu echu evidout, bremañ, evit al labour? Matre vo goulet ganin mont ur wech e Roazhon, pa vo, pa vo skignet, e ma vefe un dra da, da ziboultrenniñ c'hoazh war an doare da gaozeal. Matre. Hag pegoulz neuze e voar an abadenn war al leurenn? Alors, kregiñ a raio e Roazhon. Ya. Da seizh, eizh, nav ha dek a viz Du. Mat. Er bloaz-mañ. Matre. War-lerc'h e raio da gantrean tamm e Bro-Frañs. Setu Tourcoing, Sarcelles, Angers ivez, soñj mat. Hag e teuio e Breizh war-lerc'h en-dro e Naoned, fin miz C'hwevrer, penn-kentañ miz Meurzh. Ya. Moarvat e vi un tammig penaos lavar un dra ispisial a c'hoarvezo pa veli evit ar wech kentañ an abadenn. Ya, ha dreist-holl, mechañs e vo gwelet gant kalz a vrezhonegerien. Quoi. Setu ur galv a vo graet bremañ neuze. Ah ya. Dav eo mont e Roazhon. Kemer e vo an oioù ar re ne yalont ket. Eh ben, merci dit, Loïc. Gant plijadur. Mal zo warnon gwelet an afer-se, ha n'hon eus ket lavaret, mais petra eo anv an abadenn? Alors, Tomorrow's Cliff, e saozneg, La falaise des lendemains, e galleg, hag Tornod an Tronoz, e brezhoneg. Zoken an titl a zo brav meurbet. Voilà. Merci dit, Loïc. Ha bremañ vo adkavet Goulwena. Salut dit Claire, penaos 'mañ kont? Matre, merci bras. Mont a ra daoust hag-eñ e c'hellez kinnig al lec'h-mañ deomp? Ya, amañ emaomp er Ranvers, ul lec'h a blij din kalz. Amañ eo an davarn, posubl eo dibi ivez. Matre. Hag aozet e vez sonadegoù a-feson. Hag e plijit dont amañ. Ya, Hag ur gwel brav a zo war ar mor ivez. Dirak ar mor. Setu. Deut on da vet ac'hano diriv Claire peger e plij kalz din an doare ma teus da gomz deus ar zero lastez. Daoust hag-eñ e teuez a-benn te da vevañ mod zero lastez? Ya, bevañ a ran gant nebeut a lastez. Nebeut a lastez. Amañ ar pal n'eo ket d'ober zero, mais kalz nebeutoc'h. Mat. Da skouer? Da skouer, evit evañ dour 'm eus ur goulourdrenn, un dra Ah, ya, simpl-tre. Ya. E-barzh ma sac'h ivez 'm eus bepred ganin ur sac'h bihan, me zo ur beg lipous, ha ma 'm eus c'hoant da skouer prenañ un dra e ti ar bara, ma gall 'ran prenañ Ah, bara chokolad, pet da skouer, matre. Hep ar paper. Hag ivez 'm eus bepred ganin ur sac'h bihan gant e-barzh ul loa, ur fourchetez, plouzenn hag ivez ur serviedenn e danvez. Matre, Setu. te zo aozet mat. Aozet mat, met deuet eo tamm-ha-tamm. Ya, pegoulz e oas krog gant ar mod-se da vevañ? Kroget on tost eizh bloaz zo. Ya. Dilojet on ha profitet em eus da zilojañ evit klask ober en un doare all. Klevet 'moa komz deus ar mod bevañ dilastez ha kurius e oan, neuze 'm eus kroget. Mais teus ket cheñchet pep tra, teus ket cheñchet tout da voazioù. Non, edon tamm-ha-tamm. Setu perak e vez plijus ha setu perak 'm eus nemet tuioù mat. Peger 'm eus graet tamm-ha-tamm ha goustadik. Peger da gustum, pa gomzer deus ar zero lastez e en em zanter un tammig kablus, pe on eus mezh, pe gant ne reomp ket a-walc'h. Te n'eo ket tamm ebet an doare-se teus da welet an traoù. Non, tamm ebet. Evidon eo pouezus sellout ouzh ar pezh a zo bet graet dija ha ket tout ar peurrest a zo da chom peogwir ur hent hir eo. Hag ba, dra-sur 'vez ket graet tout an traoù war an taol. Ya, ya, ya. Neuze eo ret bezañ chom pozitivel ha laouen d'ober. Setu. Neuze ez eus tu kaout plijadur o tigreskiñ al lastez, an hiniennoù a ra strivoù, an embregerezhioù a c'hellfe ober muioc'h ivez. Ne ket se? Ya, hag an embregerezhioù a ra kalz muioc'h a lastez eget an hiniennoù. Ya. Neuze, me 'moa ar santimant bevañ embregerezhioù oc'h ober traoù evit digreskiñ al lastez, koulskoude e vez lâret din bepred eo diposupl. Neuze klasket 'meus outo. Ya, neuze tri bloaz zo out aet war varc'h-houarn d'ober tro Breizh evit kejañ gant embregerezhioù. C'est Ya, lié? setu. Mais c'est oa ur sapre difi e gwirionez. Ya, ouzhpenn-se n'eo ket aes evidon d'ober marc'h-houarn. Non. Oa ket ma mennozh e penn kentañ d'ober war velo. Ya. Mais ya, klasket 'meus ouzh embregerezhioù ha kavet 'meus kalz. Neuze edon d'ober d'ober un dro evit kejañ outo, ya. Mareoù start a zo bet? Ya, start-tre war velo, ya, a oa start-tre, met mennet-bras e oan gant ar pezh 'meus klevet gant an embregerezhioù ha gant an dud 'meus gwelet. Peseurt embregerezhioù 'teus gwelet da skouer? Kalz em eus gwelet, da skouer em eus gwelet medisined, Ah ya. pretiez, Ya. lec'h penaos gwelet em eus al leti, Ya. Gwelet em eus liseoù ivez. Mat. Hag an holl re-se a ra strivoù evit mont war-zu an dilastez. Ya, setu, cheñchet o deus doareoù d'ober evit produiñ nebeutoc'h a lastez. Matre emaomp bremañ o vont betek koste Kemper da welet penaos e vez graet strivoù ivez gant ur skol neuze evit mont war-zu an dilastez. Er c'hantin e vez asiedoù a chom tost leun ha lod all a vez goullo evel hini Augustine, ur plac'hig ha n'eo ket beg figus anezhi. Mat-kenañ e oa. Bemdez e vez moset? Ya, bemdez, ya. Perak? Peger naon 'neus. A-wechoù ez eus traoù ne gavez ket mat? Ouais, evel an tomatez, an traoù ru un tammig. Ha petra rez pa ne gavez ket mat? Ba, laoskel a ran, siwazh. Ba, lakaet e voe er c'homposter. Dipitus eo an dra-se? Ya, un tammig, ya. Un drederenn deus ar boued a vez kollet e kantinoù Bro-Gemper betek-hen. Er mare-mañ e vez pouezet ar pezh a vez taolet evit klask kompren ha gwellaat an traoù. Reiñ muioc'h amzer d'ar vugale da zebriñ, cheñch ar meuzioù hag ar mod da ginnig ar boued, met hep ober fritez bemdez memes tra. Ar pal, lakaat ar vugale da zebriñ gwelloc'h ha da dañva a bep seurt boued. Daoust hag-eñ tleer 'teus gwelet lec'hioù a glaske digreskiñ lastez ar boued evel m'hon eus gwelet aze? Ya, gwelet em eus da skouer ul lise a vez graet kalz traoù evit digreskiñ lastez ar boued, ya. Bon, peseurt intrudu dedennus all 'teus bet tro da welet? Eh ben, kalz peogwir 'm eus gwelet tost 40 lec'h. Ah ya, ya, ya. Ya, da skouer 'm eus gwelet ul leti tennet eo bet tout ar boutailhajoù plastik el leti-mañ. Ya. Hag cheñchet eo bet ivez an doare da netaat ar c'hambroù evit ma vefe dilastez hag ivez hep produioù chimik. Neuze 'teus gwelet ur bern traoù dedennus a vo adkavet e-barzh ul levr peogwir e teuio er-maez ul levr prestik aze. Petra vo kavet e gwirionez e-barzh al levr-se? El levr e kontet istor ar veaj, peogwir oa ket aes evidon. Mat. Hag ivez penaos diskouezet e vez tri den ha 30 em eus gwelet. Displeget e vez penaos e vez graet evit digreskiñ al lastez en o lec'h labour. Neuze en embregerezhioù dreist-holl. Dreist-holl, ya, met ivez kumuniezhoù kumunioù hag un nebeud skolioù, enfin liseoù ivez. Er mare-mañ e vez embannet kalz memestra war ar zero lastez peogwir e vez lakaet ar gaoz kalz war an dra-se. Penaos e kavout al levr e blas e gwirionez? Ben, bez eus kalz levrioù ha kalz dafar diwar-benn ar zero lastez, met er gêr. Hag benn ar fin n'eus ket kalz evit al labour. Amañ 'z eus nemet ul levr diwar-benn digreskiñ al lastez e bed al labour. Neuze ez zo un doare nevez da gomz diwar-benn an dilastez, ya. N'hon eus ket lavaret c'hoazh eo deuet da vezañ da vicher an dra-se. Mont a rez da gejañ gant embregerezhioù evit sikour anezho se da vont war-zu un digreskiñ al lastez? Ya, setu. Penaos e tremen an traoù? Ben, bez eus meur a zoareoù d'ober, pe sikour a ran anezhe da zigreskiñ da vat al lastez, neuze sell a ran ganto petra zo da zigreskiñ, petra zo posupl d'ober. Neuze amañ e vez graet mod-se, pe gall ran stummañ ivez an dud evit cheñch ar sell diwar-benn an dilastez, diwar-benn al lastez hag diwar-benn an doareoù d'ober evit klask digreskiñ. Barzh peseurt micherioù ez eus strivoù bras d'ober? Ba, an holl. An holl? An holl, benn ar fin. Ya, bet Penaos evit sevel tiez ha tout, sevel savadurioù, amañ zo kalz lastez. Ya. Met 'benn ar fin, ben partout quoi. Prezegennoù a roez ivez? Ya, prezegennoù a ran, ya. Da vare peseurt degouezhioù? Ben pe diwar-benn ar mod bevañ dilastez er gêr, pe digreskiñ al lastez e bed al labour. Daoust hag-eñ e kav dit da vat ez eus ur cheñchamant gant an dud ha gant an embregerezhioù war ar mod-se da welet an dazont e gwirionez? Ya, dont a ra tamm-ha-tamm. Evidon eo re goustadik evel-just, plij a Ya, rafe setu, din e vefe setu. buanoc'h, met ya, cheñch a ra. Cheñch a ra. Abaoe 'm eus kroget gant ar mod bevañ-se, 'm eus gwelet e cheñchet an traoù, ya. Peseurt ali a c'hellfes reiñ da unan bennak n'eus c'hoant kregiñ a-hed diouzhtu? Kregiñ tamm-ha-tamm, ober traoùigoù ha mont goustadik war an hent pelloc'h ha pelloc'h. Met pa reer prenadennoù da skouer, ez eus kalz-kalz lastez, penaos e c'heller digreskiñ an dra-se? Ba, prenañ traoù a-drak dija, ha prenañ muioc'h a traoù deus ar vro, peogwir eo kalz nebeutoc'h a lastez gant traoù deus ar vro. Ya. Hag ya, prenañ a-drak, klask keginañ un tammig. Setu aze daou deskiñ keginañ. Ya, bo evit an dud o deus c'hoant keginañ, met bez eus doareoù ivez, bez eus moaien da zigreskiñ ar sal-dour, da skouer, gant o simplaat produioù deus ar sal-dour, produioù evit ar blev, evit ar c'horren, evit... Enfin, bez eus moaien ober tamm-ha-tamm, ya. Hag evidout eo a-bouez reiñ ur skeudenn laouen deus an dra-se? Ya, met me gavan plijus ar mod bevañ-se da vat. Ya. Evidon eo e plij me 'm eus plijadur oc'h ober se hag n'en em santan ket 'vel oc'h ober strivoù. Ya. Ya, se zo a-bouez, ya. Ya, ne ran ket strivoù. Amañ eo ur gwir plijadur. Ha penaos mont e darempred ganit neuze ma fell d'un embregerezh gwellaat an traoù en e, en e stal? Ul lec'hiad 'm eus hag a zo anvet L'éclaireuse gant Z er fin evel ar reuz Evel ar reuz, hag evel Claire, evel éclaireuse. Situ. Super anv. Ema trugarez vras dit Claire hag ken ur wech all. Emaomp diouzhtu vont da geginañ justamant gant ur rann nevez deus Attachef. Ata begoù-lipous ha begoù-lichous! Ar Sul zo ha Tangi an hini a vo ganin hirio. Petra 'm eus degaset dezho d'ho soñj? Ur penn-yar! Ata chef penaos eo an traoù? Dispar ganez. Matre. Bon, ur c'hustum a zo dibaoe Herri ar Pevare roue Bro-C'hall er c'hwezekvet kantved, lakaet e vez ur penn-yar er forn bep sul. Ya, un hengoun zoken. Daoust ma d'ar c'houlz-se e veze lakaet er pod ha n'eo ket er forn. Bon, brav eo an hengoun, met ober avat cheñch-soubenn a-wechoù. Ur mod all 'tefe da ginnig din? Ah bah, siwazh 'vo lakaet er forn. Ben, mont a rimp war-zu bro Portugal. Ah, memes tra. Ya, hag e vo graet un hilienn da vont da war-c'horre. Ne, dav eo din gortoz kaout ur meuz temzet a-walc'h. O, temzet kenañ. Bon, plij a ra din. Setu evit an hilienn e vo em paprika mogedet. Ma. Bouilhoñs kig-yar. Ya. Pimant kreñv. Kignen e-leizh ha gwin gwenn. Matre. Setu redet didroc'hiñ dre ar c'houf. A-gleiz pe a-ziv deus an askorn. O troc'hañ lemm eo da gontell. Hein. Setu. Bremañ tu zo digerinañ. Ha plat anezhañ. Oh. Setu. Oh. Prest eo? Prest eo. Bon, evit an hilienn neuze. Ah, evit an hilienn, e simpl a-walc'h. Ouais. Setu e vo lakaet ar bouilhoñs. Da gentañ. Barzh ar pilon. Ha daou dezhi. Daou dezhi. Ha bremañ rime war ar c'hignen. Er fin poent toaz graet brav. Lak tout. Lak tout e-barzh. Kreñv eo met gwirionez e vo dousoc'h er fin ar c'hignen. Hein. Ya, Goude ar bezañ c'hignen bezañ poac'het. On peut lakaat ar paprika. Mogedet deus Bro-Spagn pe Bro-Portugal. Setu bremañ vo lakaet ar pimant. Piment kre, trei ha distrei. Ha bremañ ar gwin gwenn. Oh là là. Sur war e vo un tammig aesoc'h. Ya, mais ret eo mont Dousik. dousik e penn kentañ. Ha tu vo dit ober gant al loa war-lerc'h. Dispar. C'hwezh vat a zo, hein? Ya. Kochoù Mosse, un tammig e pep lec'h. Giz-se ez aio mat e-barzh. Setu. Allez, treiñ ha distreiñ. Treiñ ha distreiñ. Prest eo da vezañ 'benn ar fin hiliennet. Setu lakaat bar plad, lakaat ar chaos. Un tammig e pep lec'h, Un tammig e pep lec'h. Setu dreistordinal. Hop. Treiñ ha distreiñ. Treiñ ha distreiñ. Ha bremañ, war an tu-mañ, lakaet vo 'ba yenerez, pad un devezh. Bon, lakaat a ran tout, Tanguy? Non, tamm ebet. Dalc'het vo un tamm evit lakaat war c'horre pad ma vo poazhet er forn. Pegeit amzer er forn bremañ? Un eurvezh, tro un eurvezh, 180 derez. Mal zo war an tañva? D'an deiz. Setu, hein. Allez. Oh, pegen lipous. Mat kenañ. Setu ur rekipe all da amprouiñ er gêr. Ha setu Gwenna m'eo tost echu an hañv e c'heller chom aze d'ober kof-moan ha debriñ krampouezh fritez ha lipig forzh pegement. Ya, trugarez evit avet ho mat, Telo. Mais m'en eo bet Gwenna. Bon, c'hoant em boa degas da soñj eus un dra bennak hon eus klevet tuchantik gant Claire, pep hini a c'hell digreskiñ e lastez tamm-ha-tamm hep gwask. Klevet eo? Klevet. Mat. Hag evit echuiñ an abadenn e kinnigan deoc'h selaou sonerezh klasel deus ar vro, un ton trist bet skrivet gant ar sonozour Jean Cras, recueillement, hag e c'heller adkavout war bladenn Mathieu Jubin, anvet en pays breton, setu neuze Mathieu Jubin. Kenarzh un ton, pokotrouz. Kenavo. Kenavo.